Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ altısı, cuma künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Tuvğanlar ve advokatlar Edem Bekirovnı tapıp olamay. Endi on kün devamında siyasiy mabüsniñ yaqınları Qırımnıñ işğal başlıqlarından bu malümatnı bilip olamay. Bu aqta UATVge Bekirovnıñ advokatı Aleksey Ladin bildirdi. Onıñ aytqanına köre, keçken afta işğal etilgen Qırımda mahkeme Bekirovnı azat etken, amma mahkeme zalından Federal telükesizlik hızmeti hadimleri onı taqiqat tevqifhanesinden ketirgen mikroavtobusqa kene oturtıp alıp ketkenler. Bugün Moskva idaresi astındaki Aqmescit mahkemesinde onıñ davası boyunca nevbetteki oturuş olmaq kerek edi. Amma Bekirovnıñ kelmemesi sebebinden mahkeme oturışı başqa künge keçirildi ve Kreml mabüsini oturışqa mecburiy ketirmege qarar alındı. Men Federal telükesizlik hızmeti hadimlerinden Bekirov ne yerde olğanını soraştırıp bilmege rica ettim, amma mahkeme bunı körmemezlikke urdı ve mecburiy tarzda onı ketirmege qarar çıqardı. Şimdi mahkeme icracıları Bekirovnıñ olması mümkün yerleri teşkerecek ve onı ya da mecburiy ketirecekler, ya da ketirip olamağanları aqqında raport yazacaqlar. 58 yaşlı Edem Bekirov birinci gruppa saqatı, ayağı tızından aşağı kesip alınğan, şeker ve daa bir qaç diger ağır hastalığı bar. 2018 senesi dekabrniñ 12-sinde Edem Bekirov qanunsız sürette işğal etilgen Qırım kirişinde Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutuldı. Qırımğa o 78 yaşındaki anasını ve aqrabalarını ziyaret etmek içün yol tuta edi. O, silâ ve patlayıcı maddeler saqlamasınen qabaatlana. Sıñırlama tedbiri deñiştirilecek, o, Aqmescit taqiqat tevqifhanesinde tutuldı. Bugün Donbassta rus işğalcileri tınçlıq rejimini beş kere bozdı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginde haber ettiler. Rus işğalcileri ukrain mevzilerine artilleriya ve mina topularından ateş açqan. Eñ çoq zarar yalı boyu bölgesindeki imayeciler kördi. Şu cümleden, Granitne ve Lıbedınske civarında duşman minaları patladı. Ukrain askerleri arasında yaralanğan ya da elâk olğanlar yoq. Suniy intellekt, ses alâqası ve 5G. Berlinde elektronika sergisi açıldı. Öz mahsulatını aman-aman 2000 istisalcı ketirdi. Olar em ananeviy, em de yañı mahsullarnı taqdim ete. Olarnıñ arasında yıllar devamında endi iştirak etkenler ve debütçiler bar. Şu cümleden, akustik sistemalarnen Odessadan şirket. Sergi sentâbrniñ on birine qadar devam etecek. Teşkilâtçılar 250 biñ ziyaretçi olacağını bekley. Sergi 1924 senesinden başlap keçirile, bu yerde yalıñız satıcılar ve alıcılar degil de, daa SaaS ekspertlerini de rastketirmek mümkün. Tedbir maqsadı, eñ eyi yañılıqlarnı ve beraberlikte yapılğan leyhalarnı köstermektir. Kyiv ve Washington arasında strategik işbirlik mal donumı arttırıluvı, Rusiye tecavuzına qarşı küreşte Birleşken Devletlerniñ destegi ve Ukrainadaki Golodomornıñ genotsid olaraq tanılması. Valeriy Çalıy Amerika Birleşken Devletlerinde Ukraina elçisi vazifesinde bulunğan dört yıl içinde Kyiv ve Washington arasındaki işbirlikniñ esas muvafaqiyetlerini ayttı. O, Washingtondaki Ukraina elçiliginde çıqışta bulundı. Valeriy Çalıyğa muvafaqiyetli işi ve diplomatik seviyede tuvğan memleketiniñ qoruvına qoyğan küç-quvetini içün minnetdarlıq bildirdi. Amerika Birleşken Devletlerinde Ukraina elçisini başqasına deñiştirmege qararını Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy iyülniñ on doquzında bildirdi. Підтримка України в війні з Росією. Rusiye ile cenkte Ukrainağa destek, biz Amerika Birleşken Devletlerinden Silâlı quvetlerimizniñ qabiliyetini arttırmaq içün eñ büyük yardım aldıq, em ordu, em flot içün. Er sene Ukraina prezidenti, Ukraina ükümeti, ukrain parlamenti, işlekti zenaatdaşlarımıznıñ yardımı ile Kongressten bugün de bar olğan destekni elde ettik, ve arbiy yardım ep arta. President Zelensky and his party won a very clear Prezident Zelenskıy ve onıñ fırqası demokratik yolnen ğalebe qazandı. Şimdi ise eñ qıyın qısım başlandı. idare etmek ve qararlarnı amelge keçirmek. Biz muvafaqiyetli inkişaf etken, adamlar halqqa içün areket etken ve ilerilegen demokratik Ukrainanı körmege isteymiz. Biz Ukrainanı onıñ topraq sıñırlarında körmege isteymiz, bu ise Qırım ve Donbass. Şunıñ içün Birleşken Devletler Ukrainağa qol tuta. Google şirketi internette balalar gizliligi qanunnı bozğanı içün büyük miqdarda cöreme ödeycek. Şirket 136 million dollar Federal ticaret komissiyasına ve daa 34 million New-York prokuraturasına ödemek kerek. Olarnıñ malümatına köre, Google şirketiniñ YouTube video hostingi ana-babalarnıñ razılığı olmadan 13 yaşından küçük balalarnıñ şahsiy malümatını toplağan. Facebooktan telefon nomeralar ve ID internetke tüşti. Dünyanıñ çeşit memleketlerinden 419 million qullanıcı malümatı yayırdı. Eñ çoq amerikalılar, 133 million, 18 million Büyük Britaniya, 50 million Vyetnamdan. Haber etilgenine köre, cedvel qanunsız maqsatlarnen dostlarını nomer telefonı boyunca qıdıruv sayesinde teşkil etilgen. Şimdilik kim ve ne maqsatnen malümatnı toplap internetke yerleştirgeni belli degil. UATV telekanalı vatandan tış yaşağan qırımtatarlar aqqında tarif etmege devam ete. Doktor Hasan Femi Töre Türkiyeniñ Eskişeerinde yaşap, insanlarnı tedaviyley. Ömür boyunca Türkiyede yaşap, öz tamırlarını unutmay. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Hastanen bir bardaq türk çayını içip, qısqa qonuşmadan soñ doktor Hasan Töre oña tedaviyle yazıp bere. 40 yıldan ziyade o adamlarnı yürek hastalıqtan tedaviyley. Şimdi kalbin tıkanan damarlarını açıyorum. İçine balon stent dediğimiz işlemler var. Ameliyat yapmadan bir damarından girip onu kalbin tıkanan damarını açıyorum. Ecdatları Qırımdan başta Romaniyağa, soñra ise 1878 senesi Türkiyeniñ Eskişehir eyaletine köçip keldiler. Buña baqmadan, öz Qırım tamırlarını unutmay ve tuvğan yarımadasındaki vaziyetni közete. Şimdi tabii Qırımda şartlar er zaman değişe. Şimdi değişti. Bir zamanlar ta Sibiryağa sürgenler. Ondan sonra Rusya ketip işgal etti. Qırımdakilerge er sene işte bu dernekler vasıtasıyla keteler, onda yardım etmeye keteler. Men de işte özümde bolğan qadar arada bir onlarğa yardım etken maddiy maneviy işlerni yasaymız. Amma bir gün özüm de ketip onda asıllarını qaramaq isteymen yani. Gençlikte arbiy uçaqlarda elektrik nezaretinen oğraşa edi. Bundan soñ çoq vaqıt devamında pilotajnı arzu etti. Amma tasil sisteması onı beyaz halatqa kiyindirdi. Şturval yerine ise ellerinde stetoskop peyda oldı. Amma çoq yıl soñra öz bala arzusını episi bir kerçekleştirdi. Esas pilot bolacağım dedim ya. Pilot da boldum. Meni öğretmenim de bir apaqay edi. Men qatında oturıp maña.